Gailo gaya lodip duyaya asin adabosi. Hello, Mising apung kumpasudung, ngo dung Guwahati sé, odokké nolu kindungai bong, sékko ukumlo dusin, ngoluk Nivedita baru Lakshminandan kaiké ukum so dung, odokké ngolu Nisek team lédulo dung, ngolukké Nisek cinema dok hero dung, singer dung, Riyan kai, odokké ngolukké actress Chitralekha Doley. So, noluk anyidém silokké luposunam sopé kumríksudung. Odokké nolu appíngéi kinna mépodung, je ngolu Nisek cinema dém ngoluk Mising TV do upload tubong, odokké séko séko katubosin, nolu appíngé comment bo bilangka, kapé katon, odokké séko séko kamarasin nolum supak ludung, je Mising TV dém nolu Google Play Store lok download gela, Nisek cinema dém kalangka, noluk légangé upload la métung, appíngé kalaropé émna, odokké ngolukké Riyan da, main juntu Nisek sok main tani da. Nommé tatpopé je supak Nisek sém finally Mising TV do upload tobong. Appíngé kala bong, so kapé modung? Super excited. Arabam no ngolu. Ako super feel ngok vibes sém feel dung je ngolu ako Nisek cinema prothom mane okolo sé release mapé release ngom nam feel ko beya dung. Karon OTT do gídak loge loge ako beleg eta chapter do oinudak, odok kanam do oinudak, aru ngoluk projector bongol kanam do oinudak. Aru ngoluk gutei team e excited la dung, production ngolu appíngé luposuka. Ngolu artist kídém sin tatkakung phone, kapim, kapim line, aiyen aimayen. To appíngé ludung je, kapéna dekko dungka ngoluk, émpila Mising TV do bimílo best hobo émna luda. Ngolu appíng losugela Mising TV do ngolu isun. So excited aru. Jihetu Nisek cinema sém bahirlo pin bomna toma. Bomna toma. Time session okko kang. To Bangalore, Goa, dege tu gokdaga sin. Gokdaga. So appíngéi bahir bo dukoi dun, ba ara soksin duko kala toman appíngé Mising TV do supak nolu Nisek dém kalai. Odokké ngolukké heroine indu, bíkkolok sin tatpopé. Nisek cinema do supak appíngé kai bong. Aru mobile lo kai, so kapé nok mépodung lukutu? Appíngé kumríksupodung. Aipé mépodung émna lupaye, jihetu aruké movie ko imílo odokké supak release dak pasot do appíngé aidak émdung. So, émpé aidak émílo appíng kamo ludak. Kintu ake ake jegalo ngolu gíla léngkanna toma, odok bulukké aipé kaludak émna lula dungai. Supak easy pak mobile do kaludak de kalai bo, mane supak kalangai dubo, odok léngé aipé mépodung, so appíng kabilangka Mising TV do. Aru Nisek team dé aru appíng duya mílo aru jomi ai. Gutei experience dém tatpé. So, ajoko mépopé je Nisek do aipé tatpo tatpo na nito modung nolin kintu, appíng dé aru million gínno bong. So, silo molo gan dém ngok demand, first édém tatpo poroké baki gín tatpo. To ajoko mobite Riyan kai, aipé romantic la tatpo rak. Ngo tani saja sangkamalu, ye bu sangkam na tatbe ko, ba guitar ko sangkam. Udah macam ko, Chitralekha ngo ni aja mo gungunai bebo. Mo gungunai lakum mo NCB to pe. Ngok first demand. Silo molo kapé idusong, aké agoném mapé, nokké doying yadung. Sém yaro ayangém dusong, dungkol dungala mapé, nom méngkéraso magodung. O lamku kérapé bargola kangkíto. Asina dé okko dun méngkala kangkíto. Nokké raso sin noéng, nokké rado sin noéng, nokké raso sin noéng, nokké rado sin noéng. Aru pé romantic lo tatpora. Aru gan dung, aru taiye, aru nom tatpopé. Gan kídém no kapé mora? Jihetu saitangko gan dung. Nisek do gan kídém. Gan kídé concept dok loi mane appíng dé gan kídé mane movie dok loi milík dang nai. Tatpodak, aipé kapodak, odokké jihetu eta ngolu heroine hisape aipé costume gala, aipé video album milídak, kintu sé Nisek cinema sok mane music video ké ngokké ngolu suru na. Oko désin lupak panam kama college dokké désin, ami gami ké désin costume, gan, location, appíng dé aidak, silo molo désin adeng panolo appíng kalai dung. Appíng dé mépodak aru Kurisma bai ké juntu, Riyan dak Bainok Ayang. Appíng dé aru title song désin, title song désin, appíng dé asin mane, asin dé ada émpai appíng gan dé so appíng dé mai mépodak ngo. Aru ké, Riyan da, jihetu pak cinema sém Sodiya tokké Jia Boli appíng kato. Okolai léngkan dukkum sula kato. So, supak Mising TV do upload tungku. So, aru juntu experience, cinema ko igela juntu nok experience dém lukuto. No to jiman pare dek jaga lo gítomka. Experience to dek bajarung ko dung ngolukké, aru experience émdak loge loge appíng ké, tita, mitha émnam bostu ko dudak, tiné konna appíng pada. To émdak ngokké positive dé bajadak, tani ké support kídém kala ngo experience dé bajarung kaida émpada ngo. Aru struggle aru dhoijjo bani dong aipé hikito, bostut kamangai ngo. Dekko hikito, mane hikisupénam bajarung ko dungai émna mésulungku cinema dé migela, ayo mane ngo agom mésulungku bono, bajarung ko ngo hikipénam hikito. Aru na, tanié ludak asina, Riyan da bí cinema modung pagela, gegola ila, jehetu singer tanié, main main jagalo ba okolo gongmílo édémpé yumadém gídak, mogel gílak dakku. Kintu cinema sok okko dé tu angudak. Je oro gutei organize pai, ba kangkaném léngkan pai. To, so, édé success jot Riyan da bí gutei Nisak cinema sém appíng kangkaném léngkan nato, lalen nangkula. Aru gutei team dé kostongé dung, aru tu lupai. To team dém lupapé je main sé Nisak cinema sok, nok main team kídídok, jehetu sob dik tani dungai. Aru nomle ngo mapé pakdak tani sé teamwork émdak loge loge. Ngo aipé lucky da émna lusudak. Ngo rémpil jaga jaga ngo lusulo sin je ngo aipé lucky da. Karon, ngo prothombar korisu, édémpin team lodé lito ngo, je aipé supportive na party ko. Protyekjon ngolukké byokti mane artist kídém tul mangai bang artist senior kídém ngolukké Karishma ba, Firoz kai bulu, Dibakar sir, buluk support kídé tu anglungai dakbong. Aru ngolukké technician or pora dhori ngoluk appíng makeup artist, choreographer, choreography né, odokké dek ngolukké Bhaskar da bulu. Mane teamwork mane ngolu ngok kintu mane teamwork sém pip lage na. Édémpé raijé sin ayato ngolu. Mane fully support ngom luir nam, morut nam, aimam genam, édémpé yok édémpé mam, ekdom ghoruwa ngolu okkai pipak kaon. Aru mane Nisak so ejono mang director, dujonko director, Bhaskar da aru Deni da bí gutei anyi dé miligela kangkanop itung. Odokké acha nom tatpopé. Jetia nom Nisak cinema sok okko dé proposal dé adung, je édém pipa édémpé. To nok expectation dé kam malungan je Nisak cinema. Expectation dém lumang, odo ngo so idei émna mane ngom dagi dam na dodak dok mapodong lupoya, jihetu ajjo jo kinna dungai Nisak émna movie ako émna. Odokké gutei concept dém jetia tatto, odokké Karishma bai bulu dung, mane gutei senior artist dong dung. Édém tatbegela to aipé mapakang ngom je iboye odo émna, ngo je ipaye émna. Odokké specially ngo Karishma bai kolopé luye, ngo ajjo dak dokko bo bíkké movie kala, cinema kém kala, ngo aipé mapodagai mane kalu dagai, idu dagai bíkla jelo. So ngo chance dém pato émna lupai bona, odok laga ngo tatbek sugela aipé mapakang ngo. Acha, Karishma bak doying lun bi. Karishma bai ma kapé planning dé angkan je Nisak cinema so Karishma bai dupai? Planning dé ngokké agotoké sibling story ké ilungko dungai. Ngokké bayang bajarung ko dung ngokké buluk ayang ba luir nam geir nam ade ngo dekko pata buluk kolok. Édémpila ngo sibling story ké prothom ngokké project dé noka hopun asile je bai ké story loi, bai buluk loi ipadangko. To édém marak loge loge ngo Karishma bai mabekang. Karon dekko bosor ko cinema dungai, appíngé asina ngolu dungakoi. To bai ma ngolu proposal tinibar ko piga, ngo odo Gohpur bo dungai. To Gohpur gíla ngo Guwahati so Gohpur gíla gíla tinibar ko proposal bidak pisote accept dungku. Mane bohut bosor bí imang asin. Imang asin. To ajjo ko bokkai dungakoi, gap la dungakoi, odokké omang asin dung jetia érang dung. Omkona pé ajjo ko tanna dungai, émdako ngolu proposal na mane nam dang ako sokki, thank you so much Karishma ba, odokké Prabhat Pegu kai, bík, sir, kai bísin aipé support to ngolu. So, Karishma bai ké légang gan ako dung, Nisak do, tadé macho ko tatpopé, aipé mane buluk anyi dok, bíro, bírma dok juntu morom. Aya dé aipé lumidak, achu into dong. Bai nok aya lodip duyaya, asin arabosin. Bai nok mingmong mapatuyaya, turda apuso. Bíro nok ayang ngosin kinsuda, atreptiko kaduji. Nokamam si ngo doni bílí sama, noyirmam si ngo takar bíkadrenma. Thank you. Aru pai, cinema do séko séko karon kindungai bong, Karishma bai aru bíkké juntu bíro bírmang kahini dé. Aru pai kapkan aru dé cinema dé, Nisak cinema dé buluk juntu chemistry, édé bo aipé taniyém kammoto. Okoloi cinema dém léngkan nang tanié kapgé lindakku. Aru ludak sin hai samon kamna cinema ngom bommoi ngom aipé mix duda. So, jetia, nom okko dung je jetia nok character dé Miro jeneke angudak gai, supak sé Misek so angukal. So character dok loi okkom loi? Character dok loi supak séko séko Miro dém kangkasi kinyé. Miro dokki sé dékko angudak, ekebare opposite aru. Ngo mémangé sémpin character ko je ngo bagompé payé émna na. Je movie ida ila lédu payé émna médagai. Odokké Misek so ila ngo jetia concept dém tatdago mésudagai, édé character dém ngo paggelang émna sin ajo agom doubt sudagai na, jihetu sé movie so gutei senior artist ngo dung. Aru ajo pasonam ko dungai ngo paggelang, paggelang émna. Kintu jetia shooting dém ito, especially Deni kai mé lupai na, Deni kai bai pé help dagai ngom. Bí dungkusumílo ngo confident adang na pidang na. So bí luir luirla ila ila jetia movie dé finally lenkangku, appíng sin aida émto. Odo aipé mépokangku na ngo pagdung ajo bo na. Aru cinema do sin bíkké role dém aipé tani mépodung. Mane bí mili dung na, juntu role dok lédula. Okay. So, jihetu cinema sé supak appíngé kaibong. Mane kana tu kadung mobile lo appíngé irang irang lo kadung. So, juntu film industry sém kapé médang je ngoluk cinema industry sé, Mising cinema industry sé kapé mílo aru sémpém aiya émna médang? Jihetu no experience patakbong. Cinema industry émna tu langai marang ngoluk tu. Mising industry émna kamangai da. Appíngé sesta dung, try la dung, so kapak dang. Technology kérém agor kérém develop yalung. Kintu ngolu develop lenggela sin develop lama pira kisuman khetrot, especially financially. Financially. Poisa pati ngolukké murkor tu ngolukké kapor la problem dé main tu. Karon producer dé poisa dém yob lage. Odok ngolu ako return dém pai kune bang mane ngolukké main issue. Aru ngolukké population dé aipé kom da. Aru cinema hall kama. Tu supak lopé ngosin aiyopé okai lama, prothombar ngosin aru experience kama. Aru marketing dok loi, kintu sining aja ko patung. Kintu ngolu sesta tu dupai. So Ranju bo OTT lalin tu. OTT dém jodi ngolu aiyopé jodi appíng support kam so jodi kamílo, most probably kosto in komiye. Kosto aja komiye. Aru appíng sin kalai. Kalai. Especially ngolukké artist aga marketing dém sin issue konam birak. Main issue dé ngolukké. Issue manggom sin nohoi, karon poisa dém invest dak loge loge recovery kunam lagang appíng okai ruda, karon producer rokom eta ngolu risk langgel agreement igel poisa dém lada. To producer dém to ngolu bilaru pai. Solidak solima ngolukké da kamang, karon ngolu bahir bok ngolukké agreement kérém bima ngolukké. To aja ko ngolukké marketing dé aja ko pis porin. To OTT dém jodi ngolu appíng support mílo ba Ranju ba ikan kan pa agolo bomna mílo, mo ai émna marung. So Mising TV sém appíng kayangém lagidak, jodi hémpé tani aya bomna gímílo, ba ngoluk cinema kílu do khoros dém jodi ngolu sokki lali langkumílo, odo ngolu aru bojeko gígola ba ngoluk artist au gísula kosto la langkan pénam kamabo. To appíng time do diloi kali dang odo kalaibo. Okay, so, jihetu supak ako anu anu cinema lenye. Cinema kílu dok nok ako planning isadu? Planning dé supak kamang, karon the expectation dé ngokké audience phalor pora, bulukké aru bajakang, Misek sém ngolu adung maldung aru nang bajayang kayang bito. To audience ngo cinema ngamul aru dam nang aidopé monam ko mai. Adam pila ngo sining aja ko robo puegu. Karon script ko adgela casting selection ba location. Ako planning dé ngo team work ako ikumílo pak adam nang aya émna maru. Adam pila ngo sining gap gela mo ya lumning kangke kapi aja. Okay. Odokké, heroine ém tatpopé je Misek cinema sém igela nokké eneka ভাল লগা je cinema so ore bostu dé kisu to? ভাল লগা? ভাল লগা to dekko dung, lungabai lamai. Kintu eta team work dém luai na ngo. Team work dém jodi ngolu ager dém aimopé, team work dém ipai na, appíng lako gela, ngolu kosto dém, supak lumílo, gutei team ngolu eta jega kolo dungai, rokom rokom pé 3ta 4ta daru gela, yuma dém ngolu gela dakko 12ta 1ta boja do yukdakko. Ako 3ta boja 4ta boja daru, ngo sine daru bole mang, kintu abna kom sin ager dém jihetu mang palang man. Ad ma dém dém kala, Urisma bai guda kom 3ta boja 4ta boja daru gel gida gai ngoluk dum kodok. Ta Urisma bai kam pin mane senior artist dé, odok kudu rokom pé daru la, mang daru po mam nang kusin kama, rokom pé daru la guda. Time mote mane time table, team work dém, sob mane pura hikisu torang. Oko age dagom, team work aru time maintain dém, appíng ipa lagi dak. So, ode bona. So, supak aru gan ako tatpopé, jihetu Amiga Amiga, juntu college to romantic gan dé. Aipé tatpoda, adam intu ko. Mane jihetu singer, aru gan kílu aru bojek talli rang. Ani bang pai. Amiga amiga barpum sudodo noko emyemílo. Lako dujon gel gépang sudodo no bermunyemílo. Tare motone tonda domírengir sada kasinso. Nok yalopé duldak nok kéra:do. Ipé bila duldak nok adina mírdo. Nok yalopé duldak nok kéra:do. Ipé bila duldak nok adina mírdo. Thank you. Aropé ngolupé je cinema ko nitom désin ba gan kídí désin díkko depend dak je édík gan kídí tatporang, so singer aguru so lupé je Nisekh dok gan kídí désin eta pottone promotion gan kídí tatpola cinema ro aru bojeko tanié kalíngkang. Tata mépé supak Nisekh cinema dém appíngé ayadung aru supak Mising TV so appíngé kalangé dagbong, je kapé kapé gan kídí dun, kapé kapé cinema gutei concept do kahini dém, aru kapila séddíko cinema sé tani lok ayangém paton, nolu appíngé kinyé, aru ké sogíké, ngo Nisekh team lopé, ngoluk Mising TV opé lokké asin asin líkdung, sémpé kangkanné cinema ko lalennam légangé, aru réngamé sémpé Nisekh team lokké, aru lédulam sopoin, kapo kaponé cinema kabekla duye, aru tatpo tatpo nitomém tatbektíl duye, aru ké Riyandamé, ngokol késin asin asin líkdung. Congratulations. Thank you. Finally, silo Nisekh cinema ro appíngé kadubong, aru ké sémpé, aina aina agerém gertíla dup lagidak, aru ké ngoluk heroine sémsin, sémpé mépola cinema, music video, aru dékké agerém dung, gerpaye, gertíla dupénamé. So, last okkom de. Réngam. Méposé to aipé mépodung, réngam nopé ayanam sém kala, agéi mane sokko díko sé réngam ngolum ayadung, Nisekh cinema sém kanggela. Mirodém sin ayato odokké supak Nisekh cinema sokko doying luyena. Nisekh cinema sém édík métaga ji édém yang dékko mane réngam ngolum mane akwali dona, aipé sémpé édík support la duji, édík ayal duji, sém yang aru lédulam kupé sin ayatíla support tíla dulangka. Aru ké, Riyanda, no okkom de. Ngo sémpé lukumna mérung, je séko séko katoman ngoluk Nisekh cinema ba ngoluk bompula atoman ngoluk team, dékko dupakkang, séko séko kaman appíng nolu Mising TV sém download gela nolu kangkanopé kalai, especially ngoluk bahir bok katu akusine katoman, Goa, Bangalore, Pune, Gujarat, Tamil Nadu, ba Mumbai, Kerala, ngoluk duna ngoluk sakori duna ba ajon arung, ba ngoluk sir bulu, séko séko katoman, appíng nolu, supak aram tok HD quality lok nolu Mising TV do download gela nolu Nisekh cinema dém kalai. Odokké kanggela nolu feedback mina mitpan mapaga. So, sir, Nisekh team lokké nolu kolopé lupangko, je séko séko Nisekh cinema dém kamarasin Mising TV do kalang, odokké ainam aimangko Facebook ba WhatsApp lo bím lubilaiko. Ba Nisekh team démé jonailaiko. Odokké ngosin Nisekh team lopé lokoda asin asin líkdung, odokké thank you especially, je cinema dém supak platform so, Mising TV so binan juntu ngolum hubidangko bito, so appíng kolopé lokoda asin asin líkgela. Nisekh cinema démpé, Nisekh cinema aipé title track juntu aipé tanim kammoto. Aru gan dém into ko Riyan kaimé momogela, sé gutei luposunam sé madaibo. So last title track juntu Nisekh do gan do. Okay. Acha, apa sih movie ngo tani sakul ngga sanggam. To last ot. Dakin sumala manggol dutoto, gordung bagado bela dutoto. Ayang Nisekhi nom sangka, ayang bola nom sangka. Ayang Nisekhi nom sangka, ayang bola nom sangka. Nisekh, sé Nisekh, Nisekh, sé Nisekh.